Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Bhuti labitwa nga-Azulu Snake laphana ku-TikTok namhla ku-Human Rights Day ku-20 21 March 2025 uhambe uyodluvakashela laphana e-New Prison la kuna ababo aGugu Dlamini khona, amphathele tejorojoro timpahla, athi nje ufuna ukuspenda lilanga lakhe naye ubaba Dlamini. So kubantu abaningi bakujabulele ngendlela lesimanga lokuhlela kwentile, basho ukuthi futhi kungazuthi nalabanye bangalula sandla, kungazuthi nankosi ingambusisa lapho akhiphe khona kwanze. Guys, abantu abaningi bamsingatha kuba Gugu Dlamini, and this shows ukuthi uma singabambana sisivele simnyama, guys, singenda ama-wonders, and ne TikTok indlela enemandla ngakhona masingayisebenzisa ngendlela le-right njengoba siyisebenzisa ekusiteni ubaba Gugu Dlamini, tiningi tinto letinhle lesingati-achieve. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.